Tervitus, olen Raido Pulst ja selles videos ma jätkan sõidutee tööprojekti tähenduses, aga nüüd jällegi koordineerimise aspektist vaadatuna. Kui teistes videotes olen näidanud võimalusi, kuidas avatud formaate ehk siis Civil 3D-st või ka Revit tarkvarast salvestatud infot avatud formaadina saab koordineerida mõnes vaaturi tarkvaras, siis nüüd keskendun veebiteenusele, mis lisaks sellele, et ta aitab eksportitud infot koordineerida ja ka kontrollida, näiteks visuaalselt, võimaldab see ka info saatmist või ülekandmist ehitusmasinatesse, ehk siis seda sama Land XML sisu on võimalik edastada masin juhtimisele, mille järgi siis masin ise automaatselt toimetab, selleks, et näiteks mõni sõidutee aluskiht tasandada või teostada asfalteerimist kindlal tasapinnal ja see tasapind on siis Land XML failina veel kord talle ette söödetud. Nii et ma lähtun hetkel olukorrast, kus mul on eksporditud sõidutee ja sõiduteega seotud telgioon Land XML failidesse ja lisaks on ka sillakomponendid eksporditud siit samast Civil 3D tarkvarast IFC-na. Nüüd avan juba veebilehitseja ja kasutan Infragit nimelist veebiteenust. Selleks pean ma looma konto ning sisse logima ja ma hetkel simuleerin projekteerija rolli sellel platformil, mis tähendab seda, et projekti juht või vastava projekti põhikoordinaator on andnud kõikidele projektis osalistele teatud õiguse, selleks, et nad saaksid omapoolt loodud infot ka siia veebiteenusesse lisada kaasata. No üldjuhul on info üleslaadimise eest vastutav ikkagi üks kindel inimene, selleks, et tagada ka kvaliteet, et juhul kui kõikidel kasutajatel oleks võimalus seda masinjuhtimise faile siin üleslaadida, et siis ei pruugi kõik nii väga hästi minna. Kasutaja konto ning salasõna, seejärel login sisse ja mind kui tavakasutajat on seejärel lisatud mingisse kindlasse projekti. Seda ma näen siin file spaani peal, et hetkel on selle projekti nimetus TalTech BIM ja mul on antud ka võimalus, et ma saan nüüd selle põhiprojekti alla hakata lisama enda poolt toodetud sisu, milleks antud juhul on siis konkreetse sõidutee ristmikuga seotud sõidutee tasapinnad, telgjooned ja siis lisaks ka antud juhul see lihtne viadukti mudel IFC failina. Kuna ma ei taha kogu seda sisu panna selle peakataloogi alla, siis üldjuhul jällegi peakoordinaator on loonud siia mingisuguse struktuuri, kuid hetkel mina lähtun siin lihtsamast struktuurist, ehk siis seda ei ole jäigalt ette kirjutatud, klikin Create Folder, annan nimetuse, näiteks ehitajate sõpruse, ehk siis konkreetse ristmiku sõiduteede nimetused, ütlen Create Folder, ja nüüd valin selle kataloogi ja seejärel klikin Upload. Siia kasti ma valin nüüd soovitud Land XML failid ja ka ühe IFC faili. Klik here. Seejärel liigun kataloogi, kus kohas on minu failid. Land XML on mul 4 tükki, 2 neist telgjooned ja 2 neist pinnaobjektid, kuid neid oleks võimalik väga edukalt salvestada ka ühe Land XML failina. Antud juhul on need siis eksporditud Civil 3D-st, iga üks eraldi. Klikin Open. Mul on seejärel võimalik need vastavad Land XML failid siduda ka masinatega, juhul kui sellesse projekti on lisatud ka masinad, mis siis läbi selle veebiteenuse samamoodi saavad vastava info enda masinjuhtimise seadmetesse, siis ma saaksin selle sidumise siin teha, aga hetkel mõistagi selles lihtsas projektis neid masinaid ei ole integreeritud, nii et selle etapi ma jätan siin vahele ja jätkan hoopis sellega, et laadin siia veel ka ühe IFC faili, mis siis kirjeldab minu lihtsat viadukti. Klik here uuesti ja valin ehitada tee viadukt, mille olen varasemas videos teinud. Klikin Open ja klikin uuesti Upload. Nüüd sulgen vastava dialoogi, näen, et vastavad failid asuvad kõik vastavas alam kataloogis. Ja kui ka IFC fail on ette valmistatud, klikides selle nimel, ma näen, et tundub, et on nüüd, siis ma võin liikuda Visualization paanile ja siin kuvada nüüd enda info geograafilises koordinaadis. Kuna see projekt on seotud Eesti koordinaatsüsteemiga, siis seetõttu on siin taustal kohe ka Maa-ameti aluskaart. Ma valin kõik need failid, mis on ehitajate sõpruse kataloogi all ja näen neid ka õigesse kohta tulevana, ehk siis minu ehitajate tee ja
akadeemia sõpruse hoiestaja ja näen ka siin siis koordineerimise tähenduses ka enda viadukti. Selliselt on võimalik just kui kaks kärbest ühe hoobiga lüüa, tagada lihtsam visualiseerimine ja hoida silm peal, kuidas nüüd neid sõiduteesid hakatakse ehituslikult ellu viima, ehk siis kui see info on seotud masinatega, siis ma hakkaks reaalajas nägema, kui palju mul mingit mahtu on välja ehitatud ja see annab väga hea ülevaate projekti hetkeolukorrast.